Tinale amalekano kupatsirani nkhani pano pa Zodiac tione mitu ya nkhanizi. Bungwe la mipingo mdziko lino layikira kumbuyo ganizo la mipingo la Malawi Council of Churches layikira kumbuyo ganizo la boma amabungwe komanso akatswiri lofuna kuchotsa chiletso chomwe kampani zopanga pepala zatenga poyimitsa chiletso chokonza komanso kugwiritsa ntchito plastic zopyapyala mdziko lino. Mukalata yake bungwe lirati chiletso chomwe kampanizi zatenga ku bwalo la milandu choletsa bungwe loona zoteteza chilengedwe la MEPA kuti liyambe kukaniza kampanizi kupanga plastic za mtundu zikusonyeza kunyazitsa chilengedwe cha mulungu. Mwazina makamaka iwo ati izi zikusonyeza kunyazitsa chilengedwe cha mulungu mwazina. Imoni Piringu walemba ripoti ili. Mukalata yomwe wasainira ndi mbusa Dr. Bire Gama yemwe ndi wapampando wa bodi ya bungwe la mipingo mdziko lino wati kutenga chiletso pa nkhani yokhudza kuyimitsa kukonza pepala zopyapyala mdziko lino kukuphwanya lamulo lokhudza mapepala awa la 2015. Apatu bungweli lati ndi lokhudzidwa ndi kampanizi komanso zolinga zawo pa nkhaniyi ndipo ati kupitirira kutenga ziletsoku ndi kuseweretsa malamulo a dziko. Mbusa Gama wapempha mabwalo a milandu mdziko lino kuti aganizire Amalawi pa nkhaniyi pomwe adzipereka zigamulo zawo. Ena akubwereranso ku khoti ndikachallengeranso kuti kumatetengeso injunction ina pamene akudziwa kuti akhoti analipanga kale position. Akhoti samangomvereka zinthu ngati zimenezi azikunena kuti ino mungofuna tu mutaye nthawi ya khoti chifukwa mukudziwa kale position ya khoti pa issue ngati iyi. Komanso Amalawi tigwiraneni manja chinthu chisichita affect munthu mmodzi ayi. Nkhani za environment zikhuza ife tonse. Matthews Malata ndi mmodzi mwa anthu olimbikitsa kusamala chilengedwe mdziko lino. Zingosonyezanso kuti ambiri achivomereza chinthu chikuti maplastic opyapyalawo I think nthawi yawo yatha, koma kuti ena ake ndi amene akungochedwetsa amene chifukwa zifukwa za ndalama akuti ndi amene akugwiritsa ntchito ndalamayo kuti azikakamilabe kupanga izi. So ndizolimbikitsa kwambiri ndipo zithandiziranso kuti mwina anzathu amene amaweruza milandu athe kuganizirapo kawiri katatu pa zimene zikuchitika. Kwa nthawi tsopano dziko la Malawi lakhala likumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zochuluka zomwe anthu ena ati ndikamba kakusasamala chilengedwe cha dziko lino kuphatikizapo kutayira pepala zopyapyala paliponse. Malo mwa Zodiac kuno kumachinga ndine Imoni Piringu. Akatswiri pa nkhani za maphunziro pansi pa bungwe la Ambassadors Charity Trust ati mdziko lino mukufunika ndondomeko zina zofikira ophunzira osowa ku university monga njira yolumikizitsira kampani ndi university kupeza ndalama zothandizira ophunzirawa. Mkulu wa bungweli a Blessings Chiwosi wati ndi mchitidwe odalira ngongole za boma pa maphunziro ukukanikitsa ophunzira ambiri kupeza maphunziro apamwamba chifukwa sizingafikire onse osowa thandizo msukuludzi. Unduna wa zamaphunziro wayamikira ganizoli lomwe wati mabungwe okhudzidwa akufunika kulowererapo kugwirizana ndi boma kuti ndondomeko yotere itheke. Franklin Tabalika walemba ripoti ili. Polankhula ndi Zodiac, mkulu wa mgwirizano wa mabungwe a Ambassadors Charity Trust a Blessings Chiwosi wati kuyika ndalama zokwanira ku ntchito za maphunziro ndi kofunika pa chitukuko cha anthu. Achiwosi ati sukulu za ukachenjede zili ndi udindo osula nzika kutukula ntchito zosiyanasiyana kudzera mkafukufuku komanso kudziwitsa anthu momwe angagwiritsire ntchito ukadaulowu. Iwo ati ichi nchifukwa chake aganiza zofikira kampani zoyima pa zokha kuti zithandizire pa ntchito yosaka ndalama zothandizira ophunzira osowa. Kulipo kuthekera kumwe corporate world, ma private institution, makampani a business ndi anthu amene ali nkuthekera akhonza kulumikizana bwino nkubwera kumaponya mu basket imene ithandizire kuti tizipereka maloni. Akapeza knowledge yabwino ku skulu kuja adzabweza service ku makampani amenewo. So njira iyi ndiyo thandizira kwa amene tikuluza ma resources abwino amene akumalephera kupitiza maphunziro awo ukachenjede chifukwa cha umphawi. Poyankhulapo pa nkhaniyi mneneri mu unduna wa zamaphunziro Amphatso Nkuonera akuvomereza kufunika kwa mabungwe oyima paokha pa maphunziro koma apempha mbali zokhudzidwa kuti zizigwira ntchito zawo molingana ndi ndondomeko za boma. Boma kudzera ndi maphunziro ili kugwira kale ntchito ndi mabungwe ambiri komanso anthu osiyanasiyana, koma tikupempha apete sanalowe mu ndandanda umenewu kuti tigwirane manja tiyendere limodzi titengere nkhani imeneyi ya maphunziro mdziko muno kuti maphunziro mdziko muno
paphewa limodzi ncholinga chakuti tonsefe tifikire masomphenya a boma a 2063. chaka chilichonse cha maphunziro nthambi ya boma yothandiza ophunzira ndi ngongole ya Higher Education Students Loans and Grants Board imalandira kalata zochuluka kuchokera kwa ophunzira ofuna thandizo la ndalama pa maphunziro. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika kufunika kolimbikitsa Malawi eni kuchita nkhani za malonda ponena kuti nzomwe zingathandize kuti dziko likhale lodzidalira pachuma. Achakwera alankhula izi dzulo ku Mangochi atayendera malo azokopa alendo komanso kampani yopanga cement ya Cement Products Limited. Iwo anatinso ali ndi chikhulupiriro kuti amalonda a mdziko muno ali ndi kuthekera komanga dziko lino. Rafael Mlozowa walemba ripoti ili. Loweruka mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anapitiriza ntchito zosiyanasiyana zimene akugwira mchigawo chakummawa ndipo anayendera ntchito zina za mboma la Mangochi. President Chakwera poyamba anayendera malo gona alendo a Rosarines Beach Hotel, kenako anapita ku kampani yopanga sementi ya Cement Product Limited kunjeleza komwe anati afuna kumva mavuto omwe anthu ochita malonda akumana nawo chifukwa ndofunika kulimbikitsidwa chifukwa kuti Malawi apite patsogolo akhonza kupita chifukwa cha Amalawi amene akuchita zinthu ngati izi. Iye anati lingaliro la boma la chaka cha 2063 likhonzanso kukwaniritsidwa ngati anthu ochita malonda ngati amenewa atalimbikitsidwa. Mtenga wanga kwa chidole kunena kuti ngakhale nthawi ndizovuta koma anthu amene akuyika chuma chawo chingachepe mwamtundu wanji kuonetsetsa kuti Malawi akukhala ndi maziko olimba wa chitukuko chokhalitsa komanso chitukuko chimene chithandizire kuti masomphenya athu aja athekere. Anthu ake ndi amenewa kuja napita kwa Rosarine vavutika monga avutika anthu ambiri ku Mangochi chifukwa cha madzi koma vakhalabe molimbika ngakhale m'masautso. Ndipo Akbar Gafar omwe ndi Managing Director wa Cement Product Limited anati kampani ikhonza kukwanitsa kupanga matani ya cement 1500 pa tsiku koma pakali pano ikupanga 1000 okha chifukwa chakuvuta kwa zipangizo zopangira cement. Kupatula malo awiriwa, President Chakwera anakumananso ndi akuluakulu ochita malonda a mboma la Mangochi koma mkanyumba komata. Malo mwa ZBS ndi Rafael Mlozowa. Akubanja la wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima ati alibe malingaliro otenga udindo mchipani cha UTM komanso mboma. Oyimira banjali a Joshua Valera wayankhula izi kunsibe pamwambo wa nsembe ya misa yokumbukira a Chilima kuti patha masiku 40 pomwe adafa pa ngozi ya ndege pa 10 June mwezi watha. Pakadali pano oyankhulapo pa nkhani za ndale ya George Phiri wayikira maka kumbuyo zomwe banjali layankhula ponena kuti likufunika kulipatsa mpata. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Pa nsembe ya misa yokumbukira malemu Dr. Saulos Chilima woyimira kubanja a Joshua Valera watiwo akulirabe malemuwa choncho mzimu wawo ukuyenera kulandira ulemu wonse. A Valera ati pano banjali lilibe maganizo aliwonse otenga udindo uliwonse ku chipani cha UTM ngakhale mboma. Iwo ati Malawi ayike maso awo pokonza dziko lino osati kufalitsa nkhani zomwe zikhoza kubweretsa mkwiyo ku banjali. Pakadali pano wayankhulapo pa nkhani za ndale a George Phiri wayikira kumbuyo zomwe banjali lanena pa izi. Dr. Chilima mmene anali munthu wa udindo kubanja kwake, anali munthu wa udindo kumtundu wake, komanso anali munthu wa udindo kuboma ngakhale kundale. Ndiye udindo umene anali nawo a Chilima unali waukulu kotero kuti achinasiwa akuona kuti anataya munthu ofunikira kwambiri kubanja kwawo. Ndiye sangaganize pakali panopa zakuti maudindo ayenda bwanji mchipani kapena maudindo ayenda bwanji mboma. Malemu Dr. Saulos Chilima adafa pa 10 June pamodzi ndi anthu ena 8 kutsatira ngozi ya ndege yomwe idagwa nkhalango ya Chikangawa mboma la Nzimba mwezi watha. Malo mwa Zodiac kunchewo ndine Blessings Kang'ombe. Mwakone ankhani pano pa Zodiac ndine Leah Malekano. Tisanapitire tiyeni tione mitu ya nkhanizi.
zokopa alendo a Vera Kantukule yauza kampani ndi ena kuti ayambiretu zokonzekera za chionetsero cha zokopa alendo cha chaka chammawa kuti chidzakhale chopambana. Iwo apereka pempholi pomwe amakumana ndi akuluakulu osiyanasiyana komwe anati chaka chino zayenda bwino chifukwa kampani 280 ndizo zinatenga mbali chaka chino kuchoka pa 120 chaka chatha. Iwo akufotokoza. Mwachidule chabe nali mkumano utani umene ulo nali mkumano ngo auza kuti kunyadirani tikuthokozani tani mavuto ochuluka chaka chino chomwe timakonza Malawi International Tourism Expo pamene mati takulandira ni expo komano iwowa tisaname kunena muona mtima mopa mulungu anatithandiza kwakukulu kwambiri kote kuti tinapeza ife ndalama zochuluka zokwana 380 million zimene zinapita kuti kukonzekeresa ife budget yathu. Chaka chatha tinali ndi anthu 120 amene anazaonesa ntchito zawo ndi ma services zawo amene amapanga, koma chaka chino tinachita ife kumaona kuti kwa mulungu mwatikondera mwa mtundu wanji. Tinali ndi anthu amene anapanga exhibit over muna 250 ena muna samafika 280 amene amazaonesa zinthu zimene amapanga ma products awo ndi zinazotero. Senza kuti anthu akuona uphindu limene lilipo akamabwera mazaonesa katundu wawo. Ndiponso tinazaona zonena kuti malonda pakati pa amalawi okhaokha komanso amalawi ndi anthu akunja anakhanga tachulukirapo chaka chinoncho. Ndiye kwa ife tinaona ngati kuti chine chinthu chante ngwapatali kunena kuti tikukhanga kuti zinthu zikumkilankira timachoka poyambira ndipo mukuyendeka zozona kuti tinakhala zaka ziwiri tisanapange tourism expo tinayimisa fa chanthawi chatimadutsa ya COVID-19 ndiye tinayamba 2023 ndiye 2023 timaona ngati atayamba bwino muchatimana kuti we are back ipatse modo we are back kwa pano patanana kuti everything tourism. Bwana president anazo kuti yamnene kuti everything everyone tourism. Tinaona kuti tinapanga expo yo yantengo patali kwambiri koma kuti feri pange kumene koko kuthekera kwake ena anatigwira mkono ena mwayo amatigwira mkono ana amene wawo kuti kuti feyo ngati malo mwa Malawi onse komanso boma komanso ndonoona zokopa alendo timene kati zangoza tizikoma kwambiri pa ntchito imene munagwira yotigwira mkono kuti tipange zazikulu ngati zimene ndipo mkulu wa Umodzi Park Stanley Kabango wati chaka chino zinthu zinali zapamwamba ndipo wayikira kumbuyo pempholi. Apa bwanji tione nkhani za masewero. Katswiri pa zamasewero othamanga chikondi Mwanyali watetezanso ukatswiri wa mpikisano wa BMO Race wa banki ya Standard pokhazikitsa nthawi yatsopano kulilongwe. Mwanyali wagonjetsa gulu la othamanga ena odziwika potenganso ukatswiriwo kachiwiri motsatizana komanso kukhala othamanga oyamba kukhazikitsa mbiri. Pakadali pano wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daud wayamikira Standard Bank kamba kuganizira umoyo wa ana pa mpikisano wa chaka chino. Sampanda akutiuza nkhani yonse mulipotiri. Chimwemwe chodzala tsaya chinakuta nkhope ya mnyamata wa zaka 22 chikondi Mwanyali wa Civil Athletics Club amene walandira mphoto ya 1.6 million kwacha pokhala katswiri wa mpikisano wa mtunda wa 21 km wa BMO Race wa banki ya Standard kulilongwe chaka chino. Mwanyali wathamanga mtundawu kwa ola limodzi, mphindi zisanu ndi imodzi komanso ma seconds ochepa pamene mpikisano wa BMO Race chaka chatha anathamanga mtunda omwewu kwa ola limodzi ndi mphindi zisanu. Pakadali pano thandizo limene mpikisano wa BMO Race wapeza chaka chino lipita kumalo ophunzirirako a ana amene akuvutika ndi nthenda ya kansa pa chipatala cha Kamuzu Central kulilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi yoona za malonda ku banki ya Standard, Frank Chantaya, walankhula motere. Timapanga partnership ubale ndi boma nde amatiunikira mbali zimene akuona kuti kuli mavuto kwambiri. Nde chaka chinocho titakambirana ndi Minister of Health zaumoyo anatiuza kuti mbali imene ikufunika chithandizo kwambiri ndi chipatala cha ana. Nde tinaganiza kuti chinthu cha nzeru kuti tipange zimenezo chaka chino andi tikamapitirira kutsogolo kuti zionanso kuti tikhoza kupanga bwanji. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi yemwe anali mulendo olemekezeka wayamikira banki ya Standard kamba kuganizira moyo wa ana. Monga mudziwa matenda a kansa ndi matenda woopsa, mankhwala ake ndodula, boma palo khali kuyesesa koma sitingakwanitse. Tilibenso chipatala cha kansa muno Malawi. Tikumanga kumene tsapano kutha mapatient athu onse amene akudwala nthenda ya kansa timatumiza kunja kwa dziko kukalandira treatment. Ndalama zomwe zipezeke apa zipita kwa ana amene akudwala matenda a kansa ku Kamuzu Central Hospital. Ife oyamika kwambiri. Ndipempheso mtundu wa Malawi
kuti zomwe akupanga Standard Bank ndizotamandika kwambiri. Tiyeni nafenso ngati Amalawi tiathandize chifukwa zomwe akupanga zikubwera kwa ifenso Amalawi. Patson Adolo anali wachiwiri, Chance Master wachitatu, kumbali ya asungwana Teresa Master ndi amene wapambana, ndipo wachiwiri wake anali Nalise Chirwa. apanso ndipo pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane